Akuga krigi khanabra mana haiba wadu nang tabi ganu yadro ozana ingonda wahang yam hange ayam tanpani ni ngasi akuga higa yingthinaba mamangde leibusu loina wari lihan pani adusu classroom da asi kri phajaba thabakla phugi yong phuri matung lam hindana linnabani na tabu nungaira da bawa haibado adunga maroi da mislidi amuka hairaba hadaktine mathawak sigar dam aduga maira ba anga ngachi dusune khangsanu na tawbuni na matu koiraga matu protect karam tawni haido takpi bani di mi gi damakta adum na mi phunaraga nangi nupi gi damakta di nang kadai phawba fight tawba ngamgera dudi nupi hanam ta koi khige aduga kona khanar se duna kana koi gera nangdi leitira kana thibu kona ban phangda le nangna khangba apabu nupi le radi harike su noi maring le sabi ursu kai dini maring le sabi ori ko yu thakano mi phuna kano ayu thakira siran turan thakta bagira nabukta sekai pado thadoi na haidorok liba bong da lembada nokning nura male khonjel thokna noksokre thadoi la di sungna noktan hari achum banga ta hari di nang chen bakri sunga moini